Nakal amaromda ngasi numidang wairam pung tarukrom tabada kokomina sinduna irang asida thawaina pontha pikraba athoba singi mafamda ikai kumnaba utpoina amade lamdam asi punna kanminanabagi wasagadu khenna chesil hannanabagi pandamda Kangla nungpok thongda mairakatkre thawram aduda tongan ba mafam kayadagi lakpa myoi kayana mafam aduda mairakatuna athoba thobi singi mafamda ikai kumnaba utki Ngasi thorom asiga iroina nai khoi Manipur gi miyam dasu yumthong khudingi kondhongda mairam amtang kapiraga adung laba leigidaba sing adugi thawai sing aduda ikai khumnaba piba amadi makhoi bu khoina tribute pibagi thoromgi saruk amoina ngasi ase khoi Kangla gi pokthong asida katpa hojabani aduna iramdam asigi miyam nasu amang haktak tai khoina nongchuk thonongda sum chalaga nongchuk ta tawbasina khoigi Liglamgi kano singsi kitang mapung phadabra ona tainana chatpra haibagi sum makhal mi geng adu yengjara kana ngasi dage khoi kokomi amadi lebak miyamna khangai miyam mana nopok thongda maira katpa Kangla gi thogol tawbuda nopok thogdagi thogol tawba hounana bagi tanja ama soi khoi lauja bagalana miyamna su nopok thong asida oina khoi miyam gi apumba tabuk thorom punimak nopok thongda tainaraga tominasi haiba mawjil si pijari ngasi Kangla gi nopok thongda akoi gi adugumlaba akoi gi manung matam sadana leigidaba adu thawai singchuna penbina baidamakta makoin ingna chingna mapu magi lekolde ingna chingna pathana baidamakta koin maira amatang oiragasu makoi da ikai khomdaba amji akoi matungda makoin afaba mapok amada poor kanda amu hanna akoi se tangdu leitaba adu makunai ma porakna baidamakta ngasi maira se koina nopok thong sida kachabani Madam di Kangla haibasi akoi ke tanna thana ba yadraba duga laifamlen amani asigumla laifalmen si nopok thong chida akoi na maira se kachaw matamda soidin maki akoi na mai pakpa amati amuk hanna tangdu laitaba se hanjalakani haibagi thajabadun akoi ngasi maira se kachabani